Dua na turaga qo sa raitaka qo. Sa dabe toka qo o koya. Dabe vata toka na vucesa. Sa tukuna o koya me sa liu me ke sa lai sisili. Sa mai cegu toka o koya. Sa vakaloloma na vu ni yaqona qo nona ravita toka. Sa mai gunu macata vakadua na neitou wainimoli. Sa qai sega ni macala cava keirau kania keirau. Oqo sara na keitou vakasigalevu. Sa dua na marama kana levu. Kana vakasese. Sa were oti mai na vanua oqo. Siga taucoko nikua. Sa lako mai, sa oca na tamata, sa lako na veidredrevaki. Sa davo toka ko tinana. Ko sa davo tu. Sa noka tu qo, raica na idavodavo qo, pelesi, vadomobula, raica na idavodavo ni noka na ruku. Vitavi vakatina. Davodavo ni noka ruku ni vitavi oka. Qo na davodavo ni noka na cua ruku ni vidaloi. Isa. Oi, ruku ni viyaqona. Sa rui vakaloloma na marama qo, keirau via kana sa kania oti sara mai na kakana. E keitou a dua rua na tiki ni madrai. Oi, sa wacegu sara ga koya. Se vo tu qo. Sa rui tubua. Sa na rava ni bulagi kei na cailiku ma lala tu qo. Ko Mela ma lui cudru ma kania oti sara mai na bulagi. Sa lala tu qo na boli bulagi. Qo boli bulagi. Sa tu qo na taga. Sa tu qo na keitou dalo. Qo na keitou kakana e kavi. Sa bini tu ya. Sa rai sara tu vakadua kei Wailada qo. Sa baci dredre ruku tale tu mai vavakaya ko Seremana. Vinaka vakalevu.